Ӕрыдоны Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы электриктӕ ацы бонты радтой демонстрацион фӕлварӕн. Рауагъдонтӕ цыппар модульмӕ гӕсгӕ фӕлварӕны сӕрты ахызтысты. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕмӕ рауагъдонтӕ дарддӕр кӕдӕм фӕнд кӕнынц ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цыппар модульмӕ гӕсгӕ фӕлварыны сӕрты ахизын, уымӕн рӕстӕгмӕ гӕсгӕ рахай кодтой цыппар ӕмӕ ӕрдӕг сахаты. Ацы студенттӕ сӕ дӕсныйадыл сты ӕнувыд. Фӕлварын ацыд демонстрацион хуызы, уымӕ гӕсгӕ сӕ дипломон куыст фыссын нӕ хъӕуы. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынц практикӕйы, уыимӕ ма райсынц дыууӕ дӕсныйады. Специальность, по которой они обучаются, мастер. Уыцы иу рӕстӕг райсынц дыууӕ квалификацийы, ома цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады инженерон хӕтӕлты мастер ӕмӕ электрик. Ахуыр кӕнынц иу афӕдз. Кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ райсынц демонстрацион фӕлварӕны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж ацы аз рауагъта ӕстдӕс электромонтажникы. Фӕсивӕд кӕд колледж каст ныр фесты, уӕддӕр дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ раджы базыдтой. Ацы дӕсныйад кӕд сӕхицӕн бирӕтӕ не взарынц, уӕддӕр у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Дзӕгъӕлы хъуыды кӕнынц афтӕ, у дзӕбӕх професси. Кусгӕ дӕр кодтам, фӕлӕ уыдыстӕм самоучкӕтӕ, куыд фӕзӕгъынц. Ныр та уже бацыдтӕм фылдӕр, ма уыдыстӕм дипломтимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ куыст цӕуы. Ахуыр кӕнынмӕ та ма бацӕуӕм ӕндӕр искӕдӕм, уже уӕлдӕр, уже цард йӕхи равдисдзӕни, куыд рауайа. Демонстрацион фӕлварӕнтӕ ацыдысты нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕм гӕсгӕ. Рауагъдонтыл маскӕтӕ уӕдӕ социалон дистанци дӕр ӕххӕст кодтой. Бӕстыхай дезинфекцигонд ӕрцыд. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы фӕлварӕн раттын хорз хъуыддаг у. Статистикӕмӕ гӕсгӕ рауагъдонты 40% сӕ дӕсныйады уайтагъд ссарынц куысты бынӕттӕ. Всего у нас в республике имеется 23 аккредитованные площадки по проведению демонстрационного экзамена в шести образовательных учреждениях профессионального образования по 15 различным компетенциям. Статистика показывает, что порядка 40% трудоустраиваются. Из них большая часть все же трудоустраивается по специальности. И мы над этим работаем, рассчитываем на то, что наши ребята найдут себя, реализуют свои навыки и умения именно по специальности на предприятиях, в организациях республики. И опять-таки здесь вот демонстрационный экзамен, как раз таки та площадка, та возможность для наших работодателей, чтобы они пришли, увидели и отобрали наиболее сильных ребят, пригласили их к себе на работу. Мы рассчитываем на то, что на базе предприятий также будут аттестовываться, аккредитовываться площадки демонстрационного экзамена. Есть такая возможность. Фӕлварӕнтӕ раттын ӕмӕ диплом райсынӕй уӕлдай ма колледжы рауагъдонты ныфс ис, куысты бынӕттӕ кӕй ссардзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Чучиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.